Папалов Сайд-Мухьаммад. Цуьнан да Бавди, Теркйистехь ду. Бавди Сайд-Мухьаммад тӀаьхье ю кхузахь. ТӀаккха и Бавди говза стаг хилла, мача-ма ян хууш ду. ТӀаккха аьрру агӀор цуьнан воккхаволу Сайд-Мухьаммад Ӏумар-Ӏелин хӀусамаш ю. ХӀокху дайн Сотти Керткал ду аьтту агӀор, цуьнан доьзал. ХӀинца аьтту агӀор дехьа суна дан хьаьжча хин, хӀокху юкъо хьаьжча хин, хӀара гуш ерг Дулаев Диди Керткал ду. Дулаев Рамзан боху хилла, цул лакха Ӏийна ву Рамзан, и доху кертахь цуьнан кӀант Дида ву, гӀалахь Башта бу, Аргунахь Башта а ву, хӀинца иштта вайна гуш долу кибарчиг, даккхий цӀенош Межидов Дикало. Церан да БичӀов, уьш Ӏаш, Дикало оцу кертахь, шен доьзал цуьнан Ӏаш. ХӀокху кертара тӀам тӀе дӀавахана Межидов Мухьаммад, Бакриев Зелимхин гергарло долуш хилла тӀам тӀехь тӀемаш бина. ТӀепаза байна бу уьш. Хууш ма ду, дац цара дерг, Далла декъала бойла. ХӀокху хӀинца аьрру агӀор хӀокху йоккхина чхо йолуш Керткал хӀара Загаев ХӀарон Керткал ю. ХӀокху кертахь Ӏийна хӀинца кийрахой охьаьнгахь дӀасабахана Ӏаш бу. Аьтту агӀор Батти хӀусам ю. И вочу Батти хьере а хилла, Аллахь Ӏалис хьожуча, цуьнан кӀант Абу уьш дӀабахана Ӏаш бу. ХӀара аьрру агӀор сонехь Истамула кхин тӀекхочу Асхабов ӀусамгӀеран Керткал ду хӀара гуш дерг иштта рагӀу. ХӀара аьрру агӀор Истамула Дили тӀаьхье йогӀу цхьа Олег, Ӏумар, кхиберш ду цхьаццанхьа. Дозана арахьа а Ӏаш бу. ХӀара Ӏусам кӀант гӀалахь ву. ХӀинца хӀара шовдаш лу меттиг ю хӀара. Иштта дуьххьал гуш гӀишло Макаев Абу-Солта, Ӏелим-Солта дехьа Ӏийна. Ӏелим-Солта Ӏийна ю, цуьнан тӀаьхье зудабераш ду. ХӀара иштта чухула хьадогӀуш ду шовданаш. Хаза шовдаш ду. Иштта юкъахула ваха догӀуш. Шовдаш. Иштта хаза меттигаш ю хӀорш. О, дехьа иштта дӀагуш бу Макаев Рамзан. Уьш Ӏаш меттигаш ю хӀинца вай. ХӀокху де. Жабраил майдан кхочу, хӀо майдана хьалха вайна адам дӀадохочу хенахь. ХӀо майданахь вовшах а тоьхна, цхьадерш тохна. ДӀо оцу Алхи гу буьххье, буьххьал, гондахьа салти болуш, герз хӀума долуш тохна, хӀиттийна, дӀабигна. Иштта лакхахь хьалдоьрзу вай. Алхазуров Хожа-Ахьмад, тӀаьхье. ХӀо Ӏилма волчу агӀор иштта хӀокху ур гур-гурме хьалдоьрзуш ду вай. Ма вочу. ХӀокху да. Иза урам. Кхин хьалане дӀаваха йиш йоцуш. Дуьхьало йина. ДӀаӀевлина бу. ТӀаккха Ӏилманний, Тамусий, хӀара ши духучохь Ӏаш. ХӀинца лакха. Иштта. Хьал даг тоьхча, лакха гуш. Алхазру Сайд-Ахьмад. Цуьнан и воцуш ву, вахий, церан хӀусамаш ю. Хожа-Ахьмадовш вежарий хилла. Иштта чухула хьалахьаьжча, хӀинца вайна гуш шен хӀусамаш. Айтаев Супьян ву дуьххьара цуьнан гуш. Цул лакха Айтаев Салман ву, церан керт, оха керташкахула охьаухуш шовдаш. ХӀара юьрта хазна ю хӀара, бакъдерг дийцича. Кхачам болуш, цӀена латтош хилча дика дара. Трансформаторный ураме долуш ду. ХӀара сонехь гуш дерш. Касуев Гилани. ХӀусам ю цуьнан кӀант Демирбек. Майрбек. Ву хӀокху хӀусамашкахь. ХӀара вара ишкол ю. Касуев Сергей ву оцу чохь. Я, Касуев Расул ву, Фаридулла. Улица Трансформаторная, кхидӀа муьлш ду. Рамзан Джабраилан керт ю. ХӀара хӀокху чохь Закаев Асланбек ву, цуьнан доьзал ву. Вукху кертахь Мамаев Ӏабдулхьажи Ӏийна, цуьнан да Сулайм молла хилла, Ӏелам стаг, юьртахь хьуьжаршкахь хьеха а хьоьхуш. ТӀекхочуш гуш дерш Закаев Рамзан динарш ду. Дала кӀант хӀара. Даже Хаважи динарш ду. Такая посреди АТБ. Турчай гӀеран хӀусамаш ю хӀорш дехьа еш. Оцу сонехь аьрру агӀор Акмурза Амади ю. Дуьххьара вайн гуш ерг Каима гӀеран вара и хӀусамаш. Иштта шире дӀаяьллина, хӀара тешше тешна мел вара. Луи Лизи цуьнан кӀант. нус, шен доьзалца йисина Ӏаш. ХӀокху чохь Ӏаш ю. ХӀинца Джабраил Мухьаммад цӀерах болу ураме довла вай. ХӀинца иштта меттигаш. Гуш ду, Межидов Дикалой динаш ду. Ашкаш долчу агӀор кхочуш. Джанаев Султан, Джани Мухьаммадан кхузахь хьалха ма-аллара ишкол хилла меттиг ю хӀара. Цу кхуза тухучохь. ХӀара Джанаев Хожин хӀусам ю. ХӀинца и гуш шайга Ахмадов Муса Зимин кӀентан хӀусам ю. И гуш шайга Джанаев Ӏусман. И догӀу гуш шайга Хусейнов Ӏабдулли. ХӀинца хӀара вай гуш дерш кешнаш ду. Укхузахь дуьйна дуьххьара тевзанан кешнаш дӀадолийна аьлла. Баязит, Гири, Манкъа уллехь кешнаш ду, и меттиг лоруш ю дуьххьарлера тевзанан, хӀокху лахара юрт охьаялийначу хенахь дӀадолийна. До гуш долу тӀекӀалдина йина гӀишло. Ахмадов Сайд-Мухьаммад, цуьнан кӀант Дегали, кхин волу кӀант, церан хӀусам ю. Гуш дерш. Виссаригов Ӏимран, Ӏусман кӀант цӀенош ду. ХӀинца хӀорш Дутаев ШаӀранин кӀант Асланбек, РагӀу Кертков ю иза. ХӀокху агӀор алсам Дутаев гӀар, уллехь Виссаригов гӀар, Ӏаш меттиг ю хӀара. ХӀара меттиг беш ю. Хаза йоккха майда. ХӀокхуза кертахь Ӏийна НитӀа Дутаев, НитӀа, ДутӀин НитӀа. Совет Ӏедал деначу хенахь ДутӀа дуккха юьртахой санна, лаьцна а вина, тӀепаза вайина, репрессеш йо оцу юкъахь. Иштта хьал хӀара буьйцуш бу, хӀара готта урам, хӀара Бисаев гӀар, Бисаев Насруддин доьзал. Бисаев Ахьмад. ХӀара Виссаригов гуш долу цӀено Виссаригов Ӏусманан хӀусам ю. И дехьа гуш дерг иза Бисаев Ахьмад ду, цул лакхахь Хьамид ду. ДӀо лакхахь гуш долу йиша гӀишло Биса Нусруддин Курсанин хӀусам ю. Нусруддин воцуш ву, иза дона дукха жима волчу хенахь тӀам тӀе ара а ваьлла, доброволец олу-кх вай. Шен юьртара дона, шеца дона, данне велича иштта, кегийрхой иттех уьш дӀабоьлхучу хенахь дӀа а бахана, тӀам тӀехь тӀом бина, сийлахь цӀа а веана, белхашкахь белхаш бина шу, нохчий, оьрсий тӀом болчу хенахь дӀа а лоцуш, иштта шен кӀентий улле баьхна дона, дуьйна юьртана пайда а болуш лелла. ХӀинца Делан эхарт дӀавахана ву цуьнан денда Биса. Молла хилла ву. Оцу заманахь муьтуш ца хилла уьш. ТӀаккха Маштакъа молла а деш хилла Биса. ХӀара гуш йолу беш. Мухаев Рамзан Ӏийса кӀентан беш ю. ЖидангӀарве эцна. Иштта ахьа. Дута Ӏадлан. ХӀара аша хӀусамаш ю иштта. ХӀинца вай Даниев Лечи цӀарах болчу урам ду. ХӀара Хусейн Абдулли цӀенош ду. Иштта аьтту гуш ю хӀара. Атабаев Сама, церан кӀентий цӀенош ду. ХӀара Дадеев Мумади. Цуьнан цӀенош ду. Доьзалцана Ӏаш ву. Цул лаха Дадеев Мухьаммад, цуьнан йисина хӀусамнана доьзал бу Ӏаш. И гуш дерш Ӏимий цӀенош ду, Дулаев. Вай остановке кхочу кхуза. Кхуза машенаш ю. Адам дас. Вакаран Абдуллаев. Маьждиг. ЖамаӀат маьждиг ду. Нохчийн новкъа дӀадуьйладелли. ХӀара бераш ю, бастал меттиг. ХӀара бераш ю. ХӀара базар латта меттиг ю. ХӀара меттиг. Теренхошна, Чермошна юкъахь ду. Латта ду. Доза билгалдоккхуш.